te ao māʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai i roto i teie nei veʻa nā tātou, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. Te faʻaineineraʻa a te mau nuʻu faʻehau piʻihia marara, tei te motu ia nō Makemo i te tupuraʻa inanahi nei. Te faʻaoraraʻa taʻata, te mau ʻohipa e tiʻa ʻia ravehia mai te peu noa atu e tupu mai te hōʻē mataʻi rorofaʻi. ʻA taʻa ʻē noa atu te nuʻu a te hau farāni, 12 atoʻa mau hau ʻē ʻo tei ʻāmui atoʻa atu i roto i teie nei faʻanahoraʻa. Nāhea i te haʻamāhuta faʻahauraʻa i te ʻohipa ravaʻai, te tautoʻoraʻa ia a te mau taiete ravaʻai nō te fenua nei, nā roto i te haʻapūai, te haʻafaufaʻaraʻa i te tāpihoʻoraʻa o te ʻāʻahi tariʻa, i mua rā i te faʻaʻanoraʻa o te mau ārea moana e ʻetaʻetahia te pārururaʻa nō te ʻōpuaraʻa Teinuiātea, e ʻere i te manaʻonaʻoraʻa rahi o te feiā ravaʻai ʻa fifi roa atu ai i tā rātou ia ʻimiraʻa faufaʻa. Te ʻohipa ravaʻai, nā reira atoʻa te parau nō te heiva nui nō Pātitifā, te oraraʻa poritita i roto i tō tātou nei fenua, mau tumu parau o tā tātou e tuatāpapa mai, e tā tātou ia manihini, ʻoia hoʻi, te peretiteni nō Pōrīnetia, ʻo Moetai Brotherson. E i Tuaʻata i Napo nei, hau i te tauatini mau piahi nō te fare ʻupa rau o tei faʻaʻite i tō rātou ʻaravihi, e te here nō te hīroʻa tumu māʻohi, ʻāruʻi ʻori, hīmene, e ʻōreroraʻa nō te ʻōpani i tā rātou ia puʻe tau haʻapiʻiraʻa. E i ʻōmuaraʻa rā Homa i Paʻea, hōʻē vahine ʻo tei ʻitehia i te tino pohe i roto i tōna iho fare i te aroā vai atu i teie avatea nei. I au te feiā e noho nei i Pīhei Honoa, e vahine teie e ʻua hau i te 60 matahiti, e rave ʻohipa nā te ʻoire nō Paʻea, ʻaita tāna e tamariʻi. ʻUa tonohia te mau mūtoʻi farāni, te feiā tūpohe auahi, hōʻē tītorotororaʻa ʻo tei ʻiritihia nō te haʻapāpū te tumu mau i faʻaruʻe ai i taua vahine ra. E mai tāʻu i faʻahiti atu na i roto i tā tātou mau upoʻo parau i Makemo, ʻua tupu ia te faʻaineineraʻa marara a te nuʻu faʻehau inanahi nei, faʻanahoraʻa teie nō te faʻaineine i mua i te tahi fifi rahi mai te mataʻi rorofaʻi, ʻohipa ʻo tei ʻāpeʻe atoʻahia mai e te mau nuʻu nō te tahi atu mau hau, ʻa taʻa ʻē noa atu tō te hau farāni, Thomas Chabrol, tō mātou tei ʻāmui roa atu i roto i teie nei faʻanahoraʻa, tumu parau hurihia mai e tō mātou pāpaʻi veʻa ʻo Rarahau Mahaʻa Chiang. Faʻaineine maitaʻi i mua i te hōʻē mataʻi rorofaʻi pūai, te ʻohipa ia i faʻatupuhia i Makemo e teie mau nuʻu faʻehau, taiʻo, tītiʻa, te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua teie tei faʻareva nā mua roa i roto i teie faʻaineineraʻa. Tītiʻahia te iʻoa, e oti anaʻe e faʻaroʻo te mau faʻaueraʻa. Nō te pārururaʻa hoʻi ia te nūnaʻa tei parauhia mai, teie nei rā, mai te tahi paʻi haʻutiraʻa taʻata ora. Tō roto anaʻe rā ʻoe tā te mea haʻutiraʻa, mea huru riʻariʻa tō ʻōrua. Rāveʻa nō te hiʻopoʻa te ineineraʻa o te mau nuʻu i mua i teie huru ʻati, maoti te manureva a te nuʻu i ʻitehia e te feiā maʻi, tauturu rahi tō te mau pahi atoʻa a te nuʻu, inaha, rahi faʻahou te pārahiraʻa nō te fāriʻi i te nūnaʻa nō teie fenua, i niʻa noa e maha tere nō te nati Makemo ia Tahiti, 100 tiʻahapa taʻata tei ravehia, nūmera faʻahiahia i mua i te rūraʻa o teie huru ʻati. Nō te mau motu e ʻaita e tauraʻa manureva, tītauhia te pahi nō te faʻauta-atoʻa-hia i te manureva tautau, rahi atu ā te mau tauturu e tiʻa e faʻauta mai te tahi mau māʻa, raʻehia e pae tāne māʻa e tiʻa e faʻautahia. ʻUa riro teie faʻaineineraʻa ei rāveʻa atoʻa nō te tāvana ʻia vai ineine i te taime e faʻaruru ai te mau motu nō Tuamotu i teie huru ʻati. E aha te mau mōihaʻa e nehenehe e pāruru i tō tātou nūnaʻa. I mua rā i terā rahiraʻa tangata tei tae mai nei hoʻi i tō mātou fenua, tē vai ra te ʻoaʻoa, tē vai ra atoʻa rā te huru ʻē ra, nō terā rahiraʻa tangata i haere mai ai. Mea ʻoaʻoa, nō te mea, tē ʻāfaʻi mai ra rātou i te ora. E ravehia teie huru faʻaineineraʻa i te mau piti matahiti atoʻa, taime ia nō te faʻatūʻati maitaʻi i te mau tauturu a te nuʻu faʻehau moana nō te fenua e tō te raʻi. Nāhea i te haʻamāhuta faʻahouraʻa i te ʻohipa ravaʻai i te fenua nei, te manaʻonaʻoraʻa ia a te mau taiete o te feiā ravaʻai. I mua i te varavara o te ʻāʻahi tātumu, te iʻa e aurahihia i te ara, e te rahi o te ʻāʻahi tariʻa e roaʻa nei, tē feruri nei te mau fatu pahi i te tahi rāveʻa nō te haʻafaufaʻaraʻa i teie ia ʻīnaʻi, tē ʻōpua nei rātou e hāmani te tahi atu mau māʻa mā te faʻaʻohipa i te ʻāʻahi tariʻa, Tefa, tē haʻamaitaʻi i te tūraʻiraʻa i tōna tāpihoʻoraʻa i te fenua nei e i te ara, tītau atoʻa ra e haʻamaitaʻi i te mau paturaʻa i te uahu nō te feiā ravaʻai fare ʻute, Mere Teato, Esther Cuneo. I nō te mau faʻatoʻetoʻeraʻa, naʻinaʻi te mau vāhi hāmaniraʻa, tē hope noa atu ra te tau o te mau paturaʻa i te uahu ravaʻai nei. ʻAita te rahiraʻa e faʻatura faʻahou nei te ture, te tumu ia ʻaita te feiā ravaʻai e nahonaho i roto i tā rātou raveraʻa ʻohipa. E mai te peu ʻaita e vāhi faʻataʻahia nō te hāmaniraʻa i te māʻa, ʻaita atoʻa te fifi e matara. Haʻafaufaʻa ʻoe i te iʻa mea au roa atu ia nō te mātete o te fenua i te ara. Ananahi tē feruri nei mātou nō te haʻafaufaʻa atu ā i te faʻaʻohiparaʻa i te iʻa, nō te hāmani i te māʻa huru maitaʻi atu ā, nō te tāpihoʻoraʻa i te ara. E tiʻa iho ā ʻia feruri maitaʻihia teie rāveʻa, ʻia vai noa i te fenua. Nō reira tē tītau nei mātou i te tahi tauturu nō te patu i te mau vāhi nō te reira, e nō te faʻaʻāʻano atu ā i te uahu ravaʻairaʻa. ʻAita te ʻāʻahi tariʻa e aurahihia i tō te ara. ʻUa raʻe roa 90% te mau tāpihoʻoraʻa ʻāʻahi tariʻa 20-30 kiro. Teie matahiti ʻua raʻehia 88% ʻāʻahi tariʻa i te matahiti i maʻiri. Mai te peu e raʻehia 7 haere roa 8 tane, e topa riʻi ia te faito o te tāpihoʻoraʻa tariʻa. I te matahiti i maʻiri, ʻua topa roa i niʻa i te faito 30%. ʻUa roaʻa ia mātou e hoʻo i teie ʻāʻahi i te fenua nei, ʻua hoʻi riʻi mai tā mātou mau haʻamāuʻaraʻa. ʻUa rave iho ā mātou i roto i tō mātou pūtē nō te faʻaiti i te mau haʻamāuʻaraʻa, ʻeiaha te taiete ʻia topa tari. Mea taʻa ʻē riʻi teie matahiti, mea fifi roa. ʻAita atoʻa rātou e ʻāpī ra nā roto i te ʻōpanipaniraʻa o te mau ārea moana nō Taʻi-nui-a-Hau e ʻo Rāhui Nui, inaha, te vāhi haereraʻa teie a te mau ʻāʻahi. Tātaʻi piti atu ā te pau. I mua i te fifi o te tāpihoʻoraʻa i te ʻāʻahi tariʻa, i manaʻo teie mau rave ʻohipa nō te ravaʻai e haʻapūai te hoʻoraʻa o teie mau faito iʻa i te fenua. On a une filière. ʻUa nohonoho te mau vāhi tāpūpūraʻa iʻa, ʻia tāpae ana te mau pahi. ʻUa ineine ana te reira, ʻua tātaʻi maitaʻihia, ʻāpī maitaʻi, teie pae o te faʻaineineraʻa i te mau māʻa iʻa, terā tā mātou e feruri ra, e nāhea mātou e nehenehe e haʻamaitaʻi atu ā tā mātou mau māʻa iʻa. C'est créer plus de valeur à partir de nos produits. Te rauraʻa o te hāmaniraʻa māʻa iʻa, tā te feiā fatu taiete e manaʻo nei e haʻamaitaʻi ʻeiaha noa ʻia hiʻo te rahi. ʻAita rā teie tāpura i roto i te ʻōpuaraʻa a te uahu ravaʻai. Rave rahi mau fatu pahi tē manaʻo atoʻa ra e ʻiriti hōʻē vāhi puturaʻa tauihaʻa ʻia riro mai ananahi ei vāhi faʻaruʻeraʻa toeʻa iʻa. Ça serait un nouveau relais de croissance. ʻIa riro te tāpihoraʻa māʻa iʻa ei faufaʻa pāpū nō te fenua nei, teie tā mātou fā. On est un peu à ce tournant-là. ʻAita rā te ʻōpuaraʻa a te uahu ravaʻai e hiʻo noa i te mau paturaʻa, e tītau atoʻa ʻoia e faʻaātea te feiā hoʻo māʻa. On a identifié, donc, ʻUa ʻite mātou te mau paturaʻa a te DPAM, tē tiʻa nei i pihaʻi iho ia Papeava. Hōʻē ia rāveʻa nō te hāmani atu i te hōʻē vāhi hoʻohoʻoraʻa iʻa. Vāhi ʻaʻano riʻi nō te fāriʻi i te taʻata e haere mai nei e hoʻo i te iʻa i rāpae i te uahu. Rāveʻa nō te pāruru atoʻa i te taʻatoʻaraʻa. Terā rā, nā te ʻāua tātaʻiraʻa a te nuʻu moana i Fare-ʻUte e arataʻi nei i te tātaʻiraʻa o te uahu ravaʻai. Tātara-atoʻa-hia te mau piha ʻohipa tātaʻiraʻa pahi e te taiete CNPS e Technimarine ʻia vata te vāhi nō te feiā ravaʻai. Terā te ʻohipa ravaʻai tumu parau tā tātou i tuatāpapa e tā tātou nei manihini, te peretiteni ia nō Pōrīnetia Moʻi Brotherson. Peretiteni, ʻia ora na. E, ʻia ora na. E aha te huru? Maitaʻi roa, nā mua roa, hinaʻaro vau e faʻatae te tahi tāpaʻo aroha i te ʻutuāfare nō teie taeaʻe nō mātou Romuald Hari. Rave ʻohipa teie nā te hau fenua o tei hiʻa i teie mahana. Māuruuru maitaʻi nō teie pōroʻi, peretiteni. ʻUa ʻite mai nei tāua i roto i teie nei tumu parau, te fifi e fārereihia ra e te feiā, te mau taiete ravaʻai, mea tahito roa te mau paturaʻa, te mau mātini, e hau roa atu, ʻua topa te mau tāpihoʻoraʻa i te ara o te ʻāʻahi. Tītauhia e ʻimi i te tahi atu ā mau rāveʻa ʻia ʻore teie mau taiete e topa tari, tāpiri mai rā e te parau nō te ʻōpuaraʻa Tainui-ātea, rahi atu ā ia te manaʻonaʻoraʻa o teie nei feiā, e aha tā ʻoe e hinaʻaro e parau ia rātou? Tāʻu hinaʻaro parau ia rātou, nā mua roa, ʻia ʻānoʻihia te taʻatoʻaraʻa o te mau tauturu a te hau fenua i teie tuhaʻa nō te tautai. E raʻehia i te 1 miria e 600 mirioni i te matahiti hōʻē. Mea rahi terā, e tāpaʻo ia nō tō mātou ʻanaʻanataeraʻa i te tautururaʻa teie feiā e ravaʻai. ʻIa ʻānoʻihia te parau nō teie mau tātaʻiraʻa, tītauhia i te uahu nō Papeʻete, haʻamaitaʻi i teie mau fare pape toʻetoʻe ānei, faʻaʻano teie mau fare tāpūraʻa iʻa. E tē vai ra te tauturu i te pae nō te turu utaʻa, nā te hau fenua e amo nei teie faʻanahoraʻa ʻāpī, ʻia nehenehe te mau feiā tautai ʻia pāruru maitaʻihia, tē vai ra te tauturu nō te pae nō te mōrī ʻārahu, e tē vai atu ra. Tē ʻapo ra ʻoe i teie nei mau manaʻonaʻoraʻa mai roto mai ia rātou? Ā, parau mau roa, nō te mea, ia mātou i tuatāpapa te parau nō te tātuhaʻaraʻa teie mau ārea e pāruruhia ra, parauhia e tātou e Tainui-ātea. E teie mau ārea ʻāpī, te pae fenua ʻEnana nei, ʻaore rā i te Tuhaʻa Pae mā. ʻUa tuatāpapa mātou teie mau ārea, e tā rātou e haere varavara roa ra e tautai i teie mahana. Tōna auraʻa, ʻaita te parau nō te tautai e fifi i teie mau ārea ʻāpī, nō te mea. E rātou i teie i tāʻu i hiʻoraʻa, Peretiteni. Ia mātou i ʻāparau, nō te mea e pinepine mātou i te fārerei. Tei hea rā rātou nō te super El Niño e tohuhia ra, ʻaita i pāpū maitaʻi e aha tōna faʻaotiraʻa, terā rā, tē parau nei rātou, teie mau iʻa, nehenehe rātou e haere te tahi atu mau vāhi, taʻa ʻē i te mau vāhi tā rātou i mātaro teie mahana. E ʻua haʻapāpū mātou ia rātou, tē vai ra te tahi mau rāveʻa nō te haʻatanoraʻa mai te peu e tupu hoʻi teie ʻohipa. Taʻa ʻē noa ia te parau nō te ravaʻai, te pārururaʻa i te āruta i Mareva, nā roto i teie nei faʻanahoraʻa. E aha te faufaʻa mau o teie nei ʻōpuaraʻa Tainui-ātea? Te faufaʻa mau tō tātou nūnaʻa, tātou iho, nō te mea, ʻia haere tātou e tūʻino te moana, ʻaita paʻi parau ra ʻo tātou teie e haere ra e faʻaʻino te moana. Terā, ʻia ʻore tātou e pāruru, e aha tā tātou e vaiiho nō tā tātou mau huaʻai ananahi. Tītauhia hoʻi tātou ʻia pāruru, e ʻia ʻite ʻoe teie mau ārea ʻo tei pāruruhia, ʻeiaha tātou e haere e tautai e teie mau pahī rarahi i roto, e riro atoʻa rātou e vāhi e nehenehe ai teie mau iʻa naʻinaʻi riʻi, ʻia maitaʻi rātou, ʻia rarahi, e haere atu ai rātou i rāpae. Parauhia paʻi nā roto o te reo a Shakespeare, spill over effect. E nā te mau pahī i rāpae mai tō tātou nei ʻōtiʻa moana e fānaʻo i teie nei mau. I roto hoʻi tō tātou ʻōtiʻa moana, nehenehe rātou e paʻuma mai, e riro e maitaʻi nō tā tātou mau feiā rāvaʻai. Māuruuru maitaʻi ia Peretiteni nō teie nei mau haʻapāpūraʻa mātāmua, taui roa tāua i tā tāua tumu parau, haere mai tāua i niʻa i te parau nō te heiva nō Pātitifa, 2027, e au ra ē, e hoʻi faʻahou te ʻau i Mamaʻo, terā iho ā? ʻAita i pāpū teie mahana, nō te mea, muri mai te mau fārereiraʻa i tupu e teie tāʻatiraʻa e tiʻa nei te parau nō teie tūʻaro nui, parauhia PGC, Pacific Game Council, ʻua faʻaoti mātou e faʻahaere hoʻi teie mau tahua ʻauraʻa e nehenehe e tuʻu terā vāhi, ʻaore rā terā vāhi, parauhia bassin amovible. E te toeʻa, ʻia tuatāpapahia, i hea mau e haʻamau ai nō te tūʻaro nui. Tē vai ra e piti tahua, te tahua nō Aorai, i reira ia e tuʻu hopeʻa ai muri mai te tūʻaro nui. ʻUa manaʻo mātou e nehenehe paha e tuʻu i reira teie hoʻi mahana, tē tupu noa ra te tuatāpaparaʻa i rotopū teie tahua nō Aorai e teie tahua nō Mamaʻo. ʻAita e faʻaotiraʻa pāpū i ravehia atu ra i teie taime nei. Teie hepetoma e faʻaoti roa hia ai, terā rā, tāʻu e nehenehe e haʻapāpū, noa atu ē, e aha te tahua e māʻitihia, e mau hoʻi, e patuhia hoʻi teie Aorai, ʻaore ia Mamaʻo. Māuruuru maitaʻi ia Peretiteni. Haere mai tāua i niʻa i te parau nō te oraraʻa poritita, āfea ʻua fano tiʻa te pupu e turu nei te faʻatereraʻa hau fenua i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, e haʻamau roa ai i tāna pupu poritita? Tei roto mātou te feruriraʻa, pinepine mātou te fārerei, e ʻua haʻamauhia te tōmite faʻatere, rotopū noa ia mātou, te mau mono peretiteni ānei, te haʻapaʻo faufaʻa ānei. Nā ʻoe hoʻi peretiteni i taua mea pāpū te reira, mea pāpū te reira. E te toeʻa ʻia haʻamauhia teie pupu poritita i teie hoʻi ʻāvaʻe, ʻāvaʻe tiunu e haʻapāpūhia ai. Teie nei, e aha te mau ʻōpuaraʻa nō niʻa iho ā rā i te mau māʻitiraʻa e haere mai nei? I roto i te mau māʻitiraʻa e haere mai nei, te māʻitiraʻa mātāmua, te māʻitiraʻa o te mau toʻofa, tē vai ra hoʻi tā mātou mau tiʻa e tuʻu, e ʻarauaʻe tātou i te, e haere mai ai te parau nō te māʻitiraʻa e riti ture, tē vai ra hoʻi ia tā mātou mau tiʻa e horo i roto i te māʻitiraʻa, e haere atu ai tātou i te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa rahi i te matahiti 2028. Tē vai ra te tahi mau iʻoa o tē nehenehe e faʻahiti mai? ʻArauaʻe tātou i te. Steve Chayou ānei, ʻo. ʻAita, tā mātou hoʻi hinaʻaro e mai te haʻamatahia i te matahiti 2017 ra, i roto paʻi i teie pupu metua tā mātou te tāvini huiraʻatira, ʻua hinaʻaro hoʻi mātou e haere huti mai te tahi mau feiā ʻāpī, itoito maitaʻi e te ʻaravihi, e ʻāpeʻehia e te tahi mau feiā paʻari riʻi, ʻia nehenehe paʻi te uʻi hou e te uʻi pou, ʻia haere rāua. Peretiteni, te tahi uiraʻa hopeʻa roa nā tātou, te peretiteni Oscar Temaru, tei faʻatupu ai te manaʻonaʻoraʻa rahi i te mau mahana i rāterehia e tātou, e ʻua paruparu roa, e au ra ē ʻo te oraraʻa poritita, te mau ʻārepurepuraʻa i vai ra i roto i te oraraʻa poritita, te tumu i paruparu ai ʻoia. ʻEiaha paha tāua e rave te reira, terā huru feruriraʻa. Mea maoro teie nei tōna fifiraʻa te pae nō te ea. E parau tāua ʻua haʻamata teie mau fifi i te faʻatupuraʻahia teie vaʻa tāʻie ʻo Tahiti Nui Freedom, nō te mea i te roaraʻa o te tereraʻa o teie vaʻa, ʻaita ʻōna i taʻoto faʻahou nō tōna riʻariʻa, ʻia tupu te tahi fifi i niʻa i teie mau ʻihitai. E muri mai, ʻua fifi hoʻi te parau nō te taʻotoraʻa. E ʻite tāua, ʻia ʻore tāua e taʻoto maitaʻi, e tupu mau hoʻi te tahi mau fifi taʻa atu. E tere te tau, ʻua tae te hōʻē faito 82 matahiti teie nei, tē itoito noa ra, terā rā, ʻaita hoʻi tātou e nehenehe e tāpeʻa te tau e horo nei, ʻaita ʻōna e haʻapae poritita. Iāʻu manaʻo, ʻaita ʻōna hinaʻaro e faʻaea hau teie fenua ʻia tiʻamā, ʻua ʻite vau teie metua tōʻu, terā tō te fā o tōna oraraʻa. E mea maitaʻi ra tō tātou tāvana metua i teie mahana. Mea huru maitaʻi riʻi teie mau mahana, e tē aupuru nei tōna mau tamariʻi iāna, e tē fārerei nei mātou, e te maitaʻi riʻi. Peretiteni Moetai Brotherson, māuruuru maitaʻi i tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i roto i teie nei veʻa, e te pāhonoraʻa mai i tā mātou nei mau uiraʻa. Māuruuru. Māuruuru roa. E nā pō nei, i niʻa i te tahua nō Toʻatā, hau i te tauatini mau piahi nō te fare ʻuparau tei faʻaʻite i tō rātou ʻaravihi e tō rātou here i te tāʻere māʻohi, te ʻori, te hīmene, te taʻiraʻa ʻupa, e te ʻōrero, te mau haʻapiʻiraʻa ia o tā te fare ʻuparau e ʻōpere nei. ʻĀruʻi ʻōpaniraʻa i te puʻe tau haʻapiʻiraʻa o tō tātou pāpaʻi veʻa Laure Philibert i ʻāmui atu, tumu parau rā faʻaineinehia mai nō tātou e tō mātou pāpaʻi veʻa ʻo Sam Teinaʻori. Te fare ʻuparau anaʻe e tiʻa e hīmene tarava mai te huru, mai te uʻi ʻāpī tae atu i te mau matahiapo, ʻua tū tō reo e tō ʻaravihi nō te faʻahanahana i te hiroʻa tumu māʻohi. E, i niʻa i teie tahua Toʻatā, nehenehe parau e te mea ʻāpī roa, 4 matahiti, e te mau paʻari roa, ʻua hau te 80 matahiti tei ʻori mai teie pō. Tāpaʻo ia tē vai ra terā haʻapiʻiraʻa te mau taʻata, e nehenehe parau rūʻau, mea tē vai ra te ʻite i roto ia rātou nō te tuʻu atu i niʻa i te uʻi ʻāpī. Hōʻē piti tae atu i te toru matahiti haʻapiʻiraʻa i te ʻori, i te hīmene, i te ʻupa, e riro te mau haʻapiʻiraʻa i te fare ʻuparau ei rāveʻa nō te faʻaineine nō te heiva i Tahiti. E hinaʻaro vau e haere i te heiva, nō te faʻaʻite i tāʻu mau fētiʻi, tāʻu mau metua, tāʻu i haʻapiʻi i roto i te ʻohipa o te ʻupa. Tei hōroʻa i te au e te navenave o te ʻori Tahiti. ʻAuaʻe atoʻa te turu pāpū o te mau metua tamariʻi, manuia maitaʻi te mau faʻanahoraʻa taʻa ʻē a te fare ʻuparau, tauatini feiā hīmene, ʻori, faʻataʻi ʻupa e ʻōrero, e ʻere i te ʻohipa ʻōhie i te faʻanahonaho maitaʻi. Mea tiʻa mātou te mau metua ʻia hōroʻa teie nei ʻite, nō te parau hoʻi ra nō te ʻori Tahiti, nō te parau hoʻi ra tā tātou tāʻere māʻohi. Tāpirihia mai nei tō tātou mau ʻorometua, ʻorometua nō te ʻori Tahiti, ʻorometua nō te rohi pehe, ʻua rau atu ā, faʻahiahia te tumu parau, nō te mea te taʻatoʻaraʻa o te fare ʻuparau, tāʻatihia mai tā mātou tāʻatiraʻa, tae noa atu te faʻatere atoʻa nō te fare Tohiti Nui, ia Vaitua Tokonaki, haʻamāuruuru maitaʻi ia rātou, e tupu, e ʻoaʻoa maitaʻi tā tātou mau tamariʻi. ʻUa hope te tau haʻapiʻiraʻa i te fare ʻuparau, teie hepetoma e haere mai nei, e tupu te mau hiʻopoʻaraʻa hopeʻa, e ʻua faʻataʻahia hōʻē mahana fāriʻiraʻa i te huiraʻatira i teie mahana māʻa e haere mai nei. E hou tātou ā taʻa ʻē roa atu ai, tā tātou ia ʻāpī tūʻaro, mai te mau tāpati atoʻa e fānaʻo mai tātou i te mau tataʻuraʻa i tupu i teie hopeʻa hepetoma nei, te ʻāmoraʻa tāpau, te tāputo tāpōnē, tē vai atu ra, pūʻohuraʻa faʻaineinehia mai e Sam Teinaʻore. ʻUa faʻaʻite tō Pōporai tō ʻaravihi nō te tataʻuraʻa bench press nō teie hopeʻa hepetoma, e ʻere hoʻi te ʻohipa hauti te reira, tītauhia e faʻaineine maitaʻi. Te mau rāveʻa nō te reira, nō te tei hauhau, i tāua parau roa mātāmua, i faufaʻa faʻaineine maitaʻi, e? Nō te mea ʻaita e faʻaineine, e te hoa tā ʻoe tāpau mara. ʻIa faʻaineine maitaʻi nei hoʻi ʻoe, nō tā ʻoe faʻaineineraʻa, e nei parau e manuia hoʻi ʻoe nō tā ʻoe tataʻuraʻa, e. Te ʻohipa faʻahiahia roa nō te feiā amo, ʻia ʻāpeʻe mai te feiā ʻāpī i teie tūʻaro. E tā mea te vai ra tō ʻātororaʻa mea ʻāpī i tīmaraʻa mai, e. E mea tē roa, mea tē roa, haʻamāuruuru tō pau feiā e haʻatupu mai teie mea, teie tataʻuraʻa. ʻAita te mau ʻaito i hinaʻaro e tūpaʻi tā rātou mau faito, ʻia tiʻa atoʻa tō muri mai e tāmata i te tāpaparaʻa ia rātou, e riro atoʻa teie huru tataʻuraʻa ei rāveʻa nō te fārerei faʻahou. E tā, nō te fārerei atoʻa e nō te ʻāmui rā, ʻāmui tā mau māʻona e te tae mai, e faʻanavenave atoʻa paʻi ia rātou i roto i terā tūʻaro, e tae noa atu i terā mahana i muri mai, e rā tātou e ʻāpō. E tupu te tataʻuraʻa ʻāmoraʻa tāpau hopeʻa roa o teie matahiti i te 15 nō ʻātete. Tataʻuraʻa tāpito tāpōnē nō ʻOteania e tupu teie hopeʻa hepetoma, 66 nō 12 fenua nō te ao nei i tataʻu, ʻua haru mai tō Tahiti i te tahi mau fetiʻa ʻauro e mau fetiʻa moni i mua i te tahi o te mau ʻaito ʻaravihi roa aʻe o te ao nei. Riro mai teie tataʻuraʻa ei faʻaineineraʻa pāpū nō te heiva tūʻaro nō Pātitifā nō te matahiti e haere mai nei. Alors, ça sera pas la même compétition, les Jeux du Pacifique. E tauihia te faʻanahoraʻa nō te heiva tūʻaro nō Pātitifā, e ʻāmuihia te tataʻuraʻa nō Pātitifā e nō ʻOteania, te auraʻa, e fānaʻo te mau ʻaito i te mau taiʻo nō te faʻaō i roto i te heiva tūʻaro nui, e tāpapa mai te mau māʻona ʻaravihi roa aʻe nō Aotearoa e ʻAuteraria. Disciplines d'Océanie seront présentes, en tout cas l'Australie et la Nouvelle-Zélande. Donc on va avoir un niveau très, très fort, mais ça va être intéressant. I te pae o te mau tūʻaro huru rau, ʻua haʻamaitaʻi te mau māʻona nō te fenua nei i tō rātou mau faito teitei roa aʻe, ʻua ō vetahi o rātou i roto i te mau tataʻuraʻa nō te haruraʻa ʻāua nō Farāni, tāpaʻo maitaʻi teie nō te heiva tūʻaro nō Pātitifā. Terā hoʻi mā, nā teie atoʻa tumu parau e faʻahope roa i tā tātou nei veʻa nō teie nei pō. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai. Roto noa mā taime iti te veʻa reo farāni rautihia mai e Vaimiti Erlo. Ananahi ā pō, e i te roaraʻa o te hepetoma ʻāpī nā Juliano Tautu e haʻapaʻo mai i tā tātou veʻa. ʻIa maitaʻi te roaraʻa nō te ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.